Esmalt on mul suurepärane rõõm ja meel tervitada siin valitsevat Eesti meistrit Nõmme Kaljust, Robert Kirss. Robert, oled sa ennast pannud varem kohtuniku rolli ja püüdnud läbi siis nende prillidega mänge vaadata? Jah, ma olin kunagi rahvaliiga mängulisegi kohtunik. Ja kuidas läks? Enda arust läks väga hästi, aga nagu ikka kohtuniku töö on tänamatu ja kõik otsused ei sobinud kõigile osapooltele. Roberti vastu astub mullune hõbe FC Levadiast Mark Oliver Roosnup. Mark, kirjelda mulle palun seda oma suhet Eesti kohtunikega. Väga hästi saame läbi, ei ole ühtegi etteheidet. Ja viigilahutusküsimus täna on. Mitu erinevat kohtunikku vilistas möödunud hooajal Premium liigat? Robert, mis sa arvad, palju neid kohtunikke oli, kes vilistasid Premium liigat? Ma arvan, et nii kõrgel tasemel vilistas ainult 17 kohtunikku. Mark Oliver, kuidas sulle tundus? 45, iga mäng oli minu arust uus kohtunik. Polnud kedagi varem näinud? Ei, uued näevad kõik. Ja õige vastus on 16. Robert, sa vist tunned peaaegu kõik isiklikult, kes siis vilistamas siin käivad? No loomulikult, ega muide meistriks ei tulda ju. Esmalt vaatame, kuidas valitsev meister Nõmme Kalju tuli möödunud hooajal toime FC Kuressaarega. Väljakutsujana üles astuv härra Roosnup, kuidas teile tundus see olukord? Millise hinnangu annaksite? No kahetsusega pean ütlema, et ei olnud mingit viga, et mäng oleks pidanud edasi minema. See on minu arvamus. Ei olnud mingit puudet kontakti? Ei olnud seal. Ma nägin, et kohtunik näitas penalti punktil, aga minu arvates ei olnud seal mingit viga. Mäng oleks pidanud edasi minema. Kuidas sulle, Robert, tundus see olukord? Ma juba õiget vastust tean. Sellepärast, et sama olukorda küsis Pavel Londak üle Uno Tutkilt mängu või hooajalisel seminaaril siis sealt kohtunikega ja õige vastus on penalti ja kollane kaart. Õnne peab ka olema. No ikka. Korrektne otsus on penalti ja kollane kaart. Ja mida me näeme on siis karistuslöök mängitakse karistusalasse ja pallini jõuab esimesena ründaja. Pallile üritab ka minna väravavaht, viisid nagu väravahid seda mängivad. Jäädes hiljaks ning peatades siis ründaja, kes järgmises faasis löönuks palli tühja väravasse. Kuna tegemist oli ilmse värava võimaluse peatamisega, üritades palli mängida, siis juba ammu kehtivad reeglid, meil ütlevad, et see punane muutub kollaseks. Taaskord on keskmes Kuressaare ning siin läks üpris mehiseks andmiseks FC Levadia vastu. Vaadake. Ja päris tagasi küll veel ei läinud, aga see õhulend ja sellel palil oli nüüd küll tuule poolt väga palju mõjutatud. Nüüd vilistatakse siin viga. Sa vastasid selle olukorra peale? Karistus löök Kuressaarele ja kollane kaart Tšükile. Kuidas sina seda olukorda nägid? Sarnaselt, et karistus löök ja kollane kaart. Õige otsus oleks olnud fikseerida esialgses rikkumises karistus löök ja jätkuolukorras, kui toimub Levadia mängija poolne hilinenud jõuline astumine vastas mängija jalalabale, hoolimatu veast kollane kaart. Tundub, et see kohtuniku töö seal rahvaliigas kandis vilja. Tundub nii. Meistrit asi. Võib kui nii öelda, jah. Järgnevalt vaatame, kuidas Narva Trans lööb Kalju vastu värava või kas lööb. Kuidas sulle tundus, Robert, kas Narva lööbki teile nii lihtsalt väravaid? Ei löö. Ma arvan, et ennem või selles olukorras tehti viga Tjapkinile ja
et kohtunik peaks määrama karistuslöögi. Kuidas sulle tundus see olukord? Värav loeb ja mingit viga polnud seal. Seal oli võitlus kahe mehe vahel, et mees, kellele nii-öelda viga tehti, oli veel nii palju suurem ja pikemdest, et variantitult mingit viga pole, värav loeb 2-1. Olukorras olnuks korrektne fikseerida rikkumine ründajale, tühistada värav, kuna õhuvõitluses kasutab ründaja käsi lubamatul viisil, esiteks pängides käega palli ja maandudes tehes ka hoolimatu vea vastasmängija näopiirkonda. Et lõppkokkuvõttes siis tühistatud värav, karistuslöök kaitsjatele ja ründajale kollane kaart hoolimatu veast. Ei tule sul hästi see asi välja täna kuidagi või? Vastupidi, ma arvan, et minul tuleb hästi välja ja need otsused, mis on võetud seal tagantjärgi, sest mängusiseselt mulle tundus, et ei antud seal karistuslööki ja värav luges. Et tagantjärgi, kui hakatakse liiga palju mõtlema, et siis võib-olla mõeldakse natuke üle need otsused. Aga võib-olla peaks ka rahvaliigat korra vilistama minema? ei, ma tegelen ikkagi mängimisega, mulle meeldib see rohkem. No tegelikult on nii, et kaks küsimust on jäänud ja sul on veel omad variandid olemas peaaegu. Järgmisena näeme, kuidas rünnakut alustab Mark Oliver Roosnup ja kuhu see kõik välja jõuab. Mark Oliver, mäletad sa seda olukorda? Ei, mäleta küll niimoodi. Aga minu otsus on, et kehv sööt muud ei olnud midagi. Et mäng peaks edasi minema ja ma ei näinud küll seal midagi. No ja kuidas sulle, Robert, tundus, et sulle hea sõber ütleb, et ta andis kehva söödu, et vastab tõele või? Vastab hea, nii üllatav kui see ka ei oleks. Oli üldiselt söödab päris hästi, aga ma ei saanud midagi aru, mis on selle video kõelda. Oli ainuke kehv sööt see aasta. Mida me näeme, on väga head tegetsemist abikohtuniku poolt, kes fikseerib mänguvälises olukorras rikkumise. Siiski tulnuks lisaks karistuslöögile määrata ka rikkujale kollane kaart ebasportliku käitumise ja hoolimatu vea eest. Viimane küsimus. Näed sa veel endale mingisugust varianti? Siin mängus võib-olla mitte, aga eelseisval hooajal kindlasti. Mis sa arvad sellest? No, suuga teeb suure linna, aga väljakul vaatame, mis saama. No aga vaatame kõigepealt, mis te sellest viimasest küsimusest arvate. Ja lõpetame siis suure vastasseisuga Nõmme Kalju ja FCI Levadia vahel. Antud olukorras, kuidas sa näed, et oli süüdi seal Rimo, oli süüdi seal Igor Morozov või ei olnud seal mitte midagi? Igor Morozov tegi vea ja kohtunik oleks pidanud määrama penalti. Kuidas sa vaatasid seda olukorda, Mark Oliver? Ma näen, et vist natuke teistmoodi. Jah, ma mäletan, ma olin pingil tol hetkel ja kohtunik määraski seal penalti. Aga seal ei olnud viga, mõlemad võitlesid. Mõlemad hüppasid Rimoidis ka Morozovist kinni. Ma ei tea, miks üksid otsuseid teaks, aga seal oli penal. Ja. Aga minu otsus on, et ei olnud viga. Et läheb edasi. Aga mulle tundub, et sa oled natukene selline kõige paremas mõttes vanakooli mees. Et noh, anname minna väljakul. No, mitte kui sõidetakse ikka jalad sassi, siis tuleb anda, aga no, ma ei tea, siukseid pendlaid on natuke kergekaeliselt. Minu arvamus. Õige otsus on määrata penalti ning karistada rikkujat kollase kaardiga lugupidamatusest mängu vastu, kuna veel toimub selge hoidmine ja kohtunikul ei peaks olema muud varianti. Kui vile on meil tavaliselt ette nähtud võitjale, et ta saaks oma oskusi praktiseerida, siis seekord ma annan selle Mark Oliverile sellepärast, et ehk õnnestub sul mõnele rahvaliiga mängule minna ja proovida, kuidas see kohtuniku amet täpselt välja näeb. Palju õnne! No tänan, aitäh, et siuke väike lohutus soovind. Olen väga tänulik. Vaata, kas töötab ka või kuidas sa vilistad? Pane ikka sõrmed ka nii, nagu käib kohtunikel. Ma ei tea, ma pole ei vilistanud rahvaliiga mängu ikka näitud. Täitsa töötab ja siit on siis võitjale Robert Kirsile, nii nagu ta võitis Eesti meistritiitli, võitis ta ka Soccerneti treeningsärgi. Palju õnne! Aitäh!